Оҕолор, бастатан туран, эһиитинэ оттон бу сылы быһа үөрэнэн, элбэх күрэхтэһиигэ, олимпиадаҕа кыттан, элбэх мероприятиеларга сылдьан, сылгытын түмүктээн, кылааскытын ситиһиилээхтик бары бүтэрэн эрэргитинэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна мантан сайын өссө даҕаны мантан сайын үчүгэй баҕайытык оонньоон, сөтүөлээн, дьоҥҥутугар көмөлөһөн, үчүгэй баҕайытык сынньаныҥ, сайыҥҥы каникулгутун атаарыҥ уонна хайаан даҕаны кинигэ ааҕаргытын олох умнумаҥ дии. Хайаан даҕаны күн аайы кыра аҕыйах да буоллар кэпсээннэ, кинигэтэ ааҕа сылдьыҥ дии. Вот, оччоҕунан киһи эһиги бэйэҕитигэр туһалаах буолуо. Күһүн үөрэнэ кэлэргитигэр туох ааҕар наабыккытын умнубаккыт, вот, уонна былаанан туох төһөннөн элбэҕи ааҕаҕыт даҕаны, оччоннон билиигит хаҥыыр, үчүгэйдик ааҕар буолаҕыт, өйдүүр дьоҕургут сайдар. Так, билигин чэ бу бастакы кэпсээммин ийэбин аҕынным диэн кэпсээни ааҕыам, ону үчүгэй баҕайытык болҕомтолоохтук истиҥ уонна онно дьэ туох туһунан кэпсэнэрин үчүгэй баҕайытык туох бары санааҕытын этэн үллэстиэххит дии. Так, ийэбин аҕынным. Биирдэ учууталым Анна Көстөкүүнэбинэ маннык кэпсээтэ: «Оччолорго мин үөрэхпин саҥа бүтэрбит эдэркээн учуутал эн олорор сиргэр үлэлии тиийдим. Миэхэ ньулубуой кылааһы биэрдилэр. Эһиги оскуола таһыгар олорор этигит, онон мин кэлээт да сылдьар ыалым буоллугут. Үөрэммиппит иккис дуу, үһүс дуу күнүгэр ийэм эттэ: «Аана Көстөкүүнэбинэ, кыра кыыһым сытыы-хотуу курдук ээ, онон быйыл үөрэтэн көрөрүм дуу, оттон сааһа хаһый? Аны кыһын сэттэтин туолар, үөрэнэрэ буоллар бэрт буолуо этэ. Чэ, боруобалаан да көрүөххэ, мин да үөрэнииһи дуу дии саныыбын» диэтим. Сарсыныгар эн үөрэнэ кэллиҥ. Мин бэйэм курдук бэйэ бэйэм курдук сэрбэллибит кыыс кыыс аттыгар илдьэн олордон кэбистим. Эн харандаас, тэтэрээт биэрбиппин үөрэ-көтө ыллыҥ. Икки уруокка уу чуумпутук үөрэнээччи сиэринэн олорон иһиттиҥ, суруйдуҥ. Онтон үһүс уруокка оҕоҕо барытыгар лиис түҥэтэн уруһуйдаттым. Эн эмиэ уруһуйдаары тэринэн эрэриҥ. Мин оҕолорго аралдьыйан эйигин умнан олорорум. Онтон биирдэ көрбүтүм, эн хайыы-үйэ аан таһыгар тиийэн эрэр эбиккин. Хайа Кэчиимэ, бу ханна бардыҥ? Уруок бүтэ илик дии диибин. Чэ, сөп буолуо, ийэбин дэлби аҕынным, үөрэнэн бүттүм, учуутал быраһаай диэн тэтэрээккин, лиискин, харандааскын туппутунан тахсан барбытыҥ. Үөрэнэн бүттэҕиҥ ол, Анна Көстөкүүнэбинэ күлэ-күлэ кэпсээнин түмүктээбитэ. Туох туһунан эбитий, хайдах оҕо эбитий? Дьэ эрэ ким туохтааҥ эрэ бэйэҕит санааҕытын, Ханна тугу ханна өйдөөн барбытый оҕо? хааллыгый? Ханна барбытый? Оскуолаҕа үөрэнэ барбытчы. Кини сааһынан арыый кыра эбит да, арыый эрдэ киирбит оскуолаҕа дии. Вот онно Хайаабытый? үөрэммитий? Ахтыбыт. Ким ахтыбытый? Икки уруок устата үөрэнээри ийэтин ийэтин ахтыбыт. Оҕолор оннук эһэм онно-манна ыраах бардаххытына ийэҕитин ахтаахтыбыт да. Хороҕор да ээ, киһи оннук гынарбат да, ыраах бардаххытына ийэҕитин биир ахтаҕыт дьиэ, ол эбэтэр дьиэҕитигэр тиийдэххитинэ ийэҕит үлэтигэр сылдьар буоллаҕына туох дьаһаныгытый? Ийэҕитин кэтэһэҕит да, Кэтэһэҕит биир да? ахтаҕыт буоллаҕа дии. Кэтэһээччигит дии. Ийэбит хаһан кэлэрий, үлэтиттэн диэччигит да. Ол курдук ити оҕо эмиэ ийэтин ахтан Хайаабытый? Ийэбин аҕынным диэн баран баран Нэһиилэ икки эрэ уруок үөрэммит дии. Үһүс уруогар уже Ийэ ити курдук хайдах эбитий ахтылҕаннаах эбит да аҕыйах күн аҥаара буолаары.